Amakuru makuru yaranze indwi. Ndabaramukije canke mwiriwe bivanye naho muherereye hikaze mu makuru yaranze ino ndwi y'igerekerezo rya kabiri gushika kujya munani rusa mu mwaka wa 2025 muri ko mushikirizwa na Jota Miratuzi tuyahereye kuri izi ngingo nkuru. Ku munsi wa kane ni miliyoni hafi zitandatu z'abarundi zitabira amatora y'abajenama b'amakomine n'ay'abashinga amateka. Imwe mu migambwe ivuga ko ayo matora yarazwe n'ubusuma mu gihe yindi ivuga ko vyagenze neza. Umugwi ujeje kuyatunganya n'indorerezi mva makungu zirashima uko ayo matora yagenze, byose turaza kubigarukako. Imiryango y'abatwa iba mu gisagara ca Bujumbura iravuga ko hariho nubu abana batanditswe mu bitabo ndangamuntu kuri base babavyara mu gihe ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu bwari bwavyamirije haraheze imyaka 2. Nayo za Ruseha niha 50 zaragabanganijwe muri nondwe ku bitaro vy'amakomine. Ubushikiranganje bw'amagara y'abantu buvuga ko iyo miduga iri mu vyo ivyo bitaro bishasha bikennye gusumba ibindi. Amakuru yaranze indwi. Tubaye kazi ubonaho mwidonido ryano makuru yaranze ino ndwi tuyahere mu bijanye na politike. Kuri uyu wa kane ni abarundi baba miliyoni 6 bitabira amatora y'abajenda b'amakomine n'ay'abashinga amateka. Ivyavuye muri ayo matora bikaba bitegekanijwe kuzomenyekana kuwa 9 rusama nkuko amategeko abitegekanya. Imbere yuko ivyo vyavuye muri ayo matora bimenyekana, imwe mu migambwe yitabiriye amatora yaraneguye cyane tunenge twibonekeje ku munsi w'itora gushikana ivuga ko ayo matora yoba yaribwe. Muri iyo migambwe tuvuga nk'umugambwe w'abadasigana Iprona, Olivier Nkurunziza urongoye ariko yasavye abarundi gutekana mu kurindira icinzego zibijejwe zizokora. Tumukurikire. Umugambwe w'abadasigana Iprona urashikirije amakenga ufise kandi uraneguye n'ingufu zawe zose itunganywa riri mu busuma kandi bweruye muri rusangi byaranze amatora yo kwa gatanu ruheshi 2025 mu gihugu cyose. Abarorerezi bacu twakwiragije mu ntara zose baraduhaye ivyegeranyo n'intahe zerekeye ivyabaye aho bari baherereye. Ivyabaye n'indengera butungane kandi biciye kubiri n'ingendo y'ibwirizwa shingiro y'u Burundi mbere na demokrasi. Mu vyabaye bihambaye umugambwe w'abadasigana ugarukako nibi bikurikira: kuzuza amasanduku y'amajwi imbere y'uko amatora atangura vyabaye mu biro vy'amatora ahatari hake. Ukwivanga kugwaruka buri mugambwe uri butegetsi imbonerakure mu bibanza vy'amatora aho bategeka abatora indimero batorako bakabatera ubwoba bakongera bakabatorera umugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD. Inyifato itabereye kandi isomborota y'ugwaruka ruri mugambi uri ku butegetsi imbonerakure ku biro vy'amatora. Kwirukana ku nguvu inderetsi zacu n'abari basigaye babirukanye hageze guharura kandi ntibari bafise uburenganzira bwo guhinyuza uvyo basomye ko ari byo. Uyu ndi mugambwe ni CNL nawe nyene uvuga ko ayo matora yibwe. Kurikira Terase Manirambona avugira umugambwe CNL. Jewe amatora ko yandiko umuntu atora yidegenza agatora ikiri ku mutima bihagoye ko nakwageze gutyo kuko hari iterabwo cyane. Hano bakubiswe, hano bafunzwe, hano nabirukanwa ati mwe twabone ngahanye. Hageze no guharura abasora barabirukana. Gushora umunsi na za mpapuro baha abamandatere zekana ko bakurikiranye nazo turaro kwatazo abasaba bari bahari. Hari abantu baherekeza abagiye gutora gushaka mu kazu kitora. Kumbye ati tora aha. Twebonye mpapuro dufise igihugu cyose. Iki twabonye kitoroshe no kutwanya nkatora kenshi. Baza gutora amakata yitora menshi cyane. Za gatumba hageze gutora saa 5 igeze saa 6 tabwiye bati amatora yaheze. Hana batatora.
n'abantu bakwama ikarata bakaza kubatorera. Ikindi kidasanzwe twabo abakuru b'imitumba n'abakarukiye baza kwandika icyo bituma procuration, umuntu bakamuha ikarata bamaze gutora bakaza baziga tigera ushimwa ryaye. Twabonye abantu benshi bavuga bati ubu nta kwiherera torera ngaho bose babona itora mu midegemvyo ku mugaragaro mu mutekano birafite ibiranga. Ivyo rero nuko twabibonye ku buryo bugaragara kogwa kuburyo abo bahagarikizi b'amatora baba ubwa mbere abumvikanye ko n'abaja mu higanwa hama kandi bakaba bitewe nabo bose. Nk'ubu kubona imigwi itegura amatora mu ntara mu makomine mu buzu bw'amatora bwose mu gihugu 14,000 birenga bugize n'umugambi umwe, urumva ko bitari vyiza kandi ariko arahiganwa abantu mu migambi itandukanye. Ivyo tubona yuko bidahinduwe muri kazoza amatora aho kubyara ibintu vyiza azoguma azana ibintu vy'imyidogo nk'uko tuvuze kwibona kwa kenshi bigatora inyotewe amatora ahera abantu bakagwana mu nda. Ariko mugambwe CNDD FDD uvuga ko ayo matora yagenze neza. Kuri ivyo birego vy'imigambwe Iprona na CNL, umugambwe CNDD FDD uvyamirira kure. Reveriyano Ndikuriyo hawurongoye avuga ko atagwaruka g'uwo mugambwe wabujije abantu gutora canke ngo babatege kuko batora. Reveriyano Ndikuriyo asaba bo vyoba vyarashikiye ko bodoma urutoki kuba bibakoreye. Tumukurikire. Uwubakaje ku nguvu ngo dana gutori nagende kuko muri byodo vote abantu bose barazinanye sinzi ko mu gisagara gusa mugabo ruguru birodo vote mwezi bamuzinanye nihagira uvuga ati muhungu yanyatse karata antorera ku nguvu umuntu ebibiri amwandikizina kuko barazinanye muri birodo vote kiretse mu gisagara kubera mu gisagara hari abiyandikishije bamwe n'abatagisi y'imoto bagira mobilité abandi bakagira na residence nyene izwi n'amategeko nk'abanyezamu biraja ku mpome z'inzu urumva nk'uyo ntushobora kumumenya muhurira muri birodo vote mugaruguri wacu hariya kasha kugatanga turazinanye twese nihagira uvuga ati umuhungu wa naka niwe yanyatse ikarata arandorera cyo kuraba rero turavuga nk'uko umengo ibintu bigoye guharura umengo ni ibintu binini si binini oya genda bwatumba muvuge turaba yavuge ibiro n'inimero z'ibiro by'itora kubera ntugire ngo uroni bunini tweza kubwira twafise hafi abamandateri 30 n'abasanze duvote benshi rero abavuga ati abatoreye abandi ico zidakijako umwe wese navuga mutoreye kuko barazina kuri duvote. N'umugwi wigenga ujeje gutunganya amatora seni ku murango wo ku munsi w'itora wari wamenyesheje ko amatora yari kagenda neza uretse utunenge duto twibonekeje. Kurikira Prosper Ntagwamiye arongoye umugwi seni. Indorerezi zitandukanye mva makungu nazo nyene zirashima uko ayo matora yagenze, aho zivuga ko yagenze neza. Aha twovuga iz'ubumwe bwa Afrika, izishirahamwe ry'ibihugu vy'ibiyaga binini, iz'ibihugu vyo hagati, iz'abarusiya n'izihuriro ry'amashirahamwe 200 y'abarundi yigenga. Muri ano makuru twashimye kugaruka kwijwi rya Vincent Meriton aserukira indorerezi z'ubumwe bwa Afrika, hasubirwamo mu Kirundi na Egide Nahayo. La mission présente ses sincères compliments. Indorerezi z'ubumwe bwa Afrika zirakeje abarundi abitoje imigambwe n'iz'imigambwe abatumanije amatora amashirahamwe yigenga na leta y'u Burundi ku kuntu bitwaye neza muri aya matora, zerekana ko mumaze gukura mu vya politike. Kubw'iyo nyifato yaranze igihe cyose c'amatora byatumye amatora y'abashinga amateka n'abajinama b'amakomine aba ayatekanye mu bice twashoboye kuraba. Indorerezi z'ubumwe bwa Afrika zirashima igikorwa c'umugwi seni ujeje gutegura amatora, abawuserukiye mu ntara no mu makomine n'indorerezi z'abitoje. Indorerezi z'ubumwe bwa Afrika zisavye ko leta y'u Burundi yobandanya iganira n'abegwa bose n'amatora kugira habe umumvikano, gutorera umuti ibibazo by'abana bariya no gutsimbataza intwari ibereye ishingiye ku mategeko n'amatora atekanye mu gihugu. Ariko none abajenama b'amakomine n'abashinga amateka bariko baratogwa ku wa gatanu Rusama bajejwe iki mu gihugu. Egide Nahayo yarasomye amategeko atandukanye maze adutegurira inkuru ikurikira. Ibwirizwa rigenga amatora yo kuwa gatanu Ruheshi 2024 ritegekanya ko ubwego bw'abajenama ba komine rugizwe n'abantu 25 muri abo 30 bakaba ari abakenyezi. Ubwo rwego mpanuzwa jambo rwa komine nibwo rutora urongora komine mu gihe initagira uwiramutswa mu kiringo kitarenze iminsi 30. Muri ico kiringo
uburongozi bwa komine baburamutswa umunyamabanga nshingwabikorwa wa komine. Ubwo rwego kandi rwa komine buca rutogwa ni nabwo rutora umukuru w'inama mpanuzajambo ya komine mu gihe unatakihari mu kiringo c'iminsi 30 nyene, nayo ayo mabanga akabaramutswa vy'imfatakibanza icegera c'umukuru wayo. Abajinama ba komine batora umunyamabanga w'ubwo rwego mu kiringo c'iminsi 30 kuko biri muri iryo bwirizwa rigenga amatora. Itegeko rigenga amakomine ryo kwandwira Ruheshi umwaka 2024 rivuga ko ikiringo c'ugize inama mpanuzajambo ya komine kimara imyaka urwo rwego rumara, no kuvuga imyaka 5. Ariko hari n'ibindi bishobora gutuma uwari muri urwo rwego ikiringo ciwe kirangira, ni nko mu gihe atanze imihoho, iyo yitavye Imana canke iyo yagiwe n'icaha gituma afungwa amezi angana canke arenga 6. Mu ntara ya Buhumuza abanyepolitike baraneguye ko ku mugoroba wo ku munsi w'itora abumviriza amaradiyo biciye ku vyuma biri ku musozi wa Birime batariko barayumva neza. Ni inkuru twateguriwe na Pantaleo Ntakarutimana, mugenzi wacu akorera mu ntara z'ubuseruko. Nkuko bishikirizwa na bamwe mu bakeneye gukurikirana makuru na cyane cyane mu kigihe himirije amatora ashitse mu gihe tumatumanako ritariko riragenda neza mu mihinga imwe muri rusangi no ku musozi wa Birime ku buryo bwiharije, yaba amaradiyo canke imihora y'amatelefone ntagishobora gushikana makuru ku murindi umenyerewe kuko no guhamagarana bisanzwe bisigaye ari ingorabahizi. Abanyagihugu babona ingorane z'icikagurika ry'umuyaga nkuba, iz'ubukene bw'ibitoro be n'ivyuma bisanzaza amajwi muri rusangi ko zari zikwiye kuba zatorewe umuti imbere y'amatora kugira abakurikirana amakuru yuko amatora agenda boroherwe. Ubwabo vyotuma amatora abayizewe na bose, haba kumenyesha ku mwanya wo utunenge two kwibonekeza ni mu gihe bidoga ko icikagurika ry'itumanako rigezaho rituma n'abasangiye urugendo bazimirana, hakagera ko umwe arondera uwundi kuri telefone akabwirwa ko nimero arondera idashobora kuboneka muri uyo mwanya canke ko itabaho. Bamwe mu bacungera iminara yo ku musozi wa Birime bakaba batubwiye ko bikora ku muyaga nkuba wo kuruzi rwa Kayongozi nawo wacitse kuva kuri wa 6 w'indwi turangije, kandundura ngo ni mashini bita groupe electrogene bakoresha nigikora kuva ku munsi wa 5. Muri uyu mwanya bakaba bikora ku vyuma bikoresha umuyaga nkuba w'izuba plaque solaire, ibi navyo bikaba bikora kiringo gito cy'umunsi gusa. Ku kijanye nikiriko kirakogwa ngo itumanako risubire ko ryahora, aba bakozi ntibabitangira umuco, hakaba nabibaza ko mbere bishoboka ko amatora agera atakirakogwa. Ibuhumuza, Pantaleo Ntakarutimana, Radio Indundi Kiriti. Amakuru yaranze indwi. Amakuru makuru yaranze ino ndwi tuyabandaniza mu bijanye n'imibano, aho imiryango y'abatwiba muri site Nyarumanga muri zone Buterere mu buraruko bushira uburengero bw'igisagara ca Bujumbura basaba ko intumbero y'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu yuko atamwana yo kwandikwa kuri se atazwi yatanzwe mu mwaka wa 2023 yoshigwa mu ngiro. Abo bavyeyi bashikiriza ko ivyo biriko bibatera ingorane kuko hari uburenganzira bw'abana babura mu bisata vya leta. Ino nkuru twayiteguriwe na Kristalize Harerimana. Iyo miryango y'abatwa imenyesha kwa kamo kumushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu ko kuwa 6 Ruheshi umwaka wa 2023 ko kwandikisha abana base batazwi n'ubu bitashizwe mu ngiro nk'uko abivuga. Yarashizwe mu ngiro abivugira ku munguko nyene, dukeneye yuko biza mu ngiro n'ugutoteza kugira wawe ndazopfa n'intuntu afanane n'intuntu n'intunguru wa mwana bizoherera he urupapuro n'imbuga gusema ku mwana. Abo batwakazi bavuga ko bitera ingorane abana babo ko badaheza ngo baronke ivyo bafitiye uburenganzira. Urufise ugiye kwa muganga paracetamol barayiguha uyu mwana nubwo bataguha imiti ishemeye, baraguha igiparacetamol umuriro umwana ukagirane ugapunguka. Uko umuriro ugenda uduga niko umwana atera remba, kandi n'umwana mu kugenda kumwandikisha mu ishure utwara gwa rupapuro. None wumva utagira urwo rupapuro umwana azokwandika mu ishure fara gusimana imana mfashe umwana nagwara na gipapuro fise ugiye kwitwara bakubwe mugenda kwa dekariti akubwira ngo rindira nabambiwe ndicaye. Abo banyagihugu bo mu miryango y'abatwa basaba ko hofatwa izindi ngingo zotuma ingendo igirwa n'abagabo yo kwihakana abo bavyaranye ihagarara. Rero leta ni imiri abo bantu nuko babafunga
babafunge kuko urumva uwo mugabo ntazo bagomba agateka k'umwana wiwe k'umwana abaho reka nazo bagomba kwabaho basha babafunge bandikisha umwana bamutemugasho makamwandikishije. ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu mu nama bwagiranye n'abarongoye intara hari mu gisagara ca Ngozi muri ruheshi umwaka wa 2023 umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu Martin Niteretse yari yasavye abajeje intwaro zo hasi n'ibisata bijejwe yandikwa mu bitabo ndangamuntu gushira ku nguvu abavyeyi bandikisha abana ko batagira base bavuga baba baravyaranye. Ibiharuro vy'igisata ca ONU citaho abana UNICEF vyerekana ko Burundi buri mu bihugu vy'umugabane wa Afrika bifise urugero runini rw'abana bandikwa mu bitabo ndangamuntu rugera ku bice 84% vy'abana bari munsi y'imyaka 5 hamwe n'urugero rw'ibice 73% rw'abana badashikana umwaka banditswe kuva bakivuka. Mugerera abana bavuka muri ubwo buryo baguma bitirirwa abavyeyi batazwi. Ishirahamwe Sojepa Burundi riri mu yaharanira neza y'abana mu Burundi risanga ikosa riri kubafata ingingo mu gihugu kuko bataremera neza ko mu mavuriro hakogwa igipimo c'amakanda kuri abo bavyeyi. Icegera c'urirongoye David Ninganza asanga ataco tumuwibarutse ari waja mu ngorane. Tumukurikire. Ibi by'abana bavuga ngo abana ngo banditswe ngo ku bavyeyi batazwi nko kumenya ikosa rifiswe na banyina cyangwa ikosa rifiswe n'ababavyayi. Oya, ikosa ni rya leta kuko leta niteze gushiraho umugambi utuma tawihakana umwana bagashiraho bimwe twita test ADN, no kuvuga n'uraba amakanda ya se w'umwana n'umwana nta ubesha. Uyu munsi ugwa amafaranga menshi hafi amadolari 150 kuri abo babiri, naho nyene bisabwe n'umucamanza. Rero ni ngombwa ko muri district sanitaire hose hobayo ico gipimo. Ntaho uzosubira kuyakana umwana azogira isoni, ntaho uzokwemera kuja gutanga amafaranga kandi azariwe. Uzoca usanga rero abakobwa badasubiye gutanwa umuzigo aba babateye inda, bazoca bamenya bati reka nanje nkora ivyo ntegerezwa gukora. Ico ni gishoboka. Ivyo ari byo byose uko yasamye inda uko ariko kose agumana itika kira noneho aba yatanze ubuzima nk'uko abandi bose batanga ubuzima. Aya makuru tuyarangiriza mu bijanye n'amagara y'abantu aho ku munsi wa kabiri ibitaro vy'amakomine vyaronkejwe za Rusehabaniha zitanzwe n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu ku mfashanyo y'Ibanki y'Isi yose. Rusehabaniha 50 ziyongereye ku zindi 50 zaheruka gutangwa mu mugambi wa COVID-19. Muganga Redwine Baradahana aramutswe ubushikiranganje bw'amagara y'abantu yasavye ibitaro vyazironkejwe kuzibungabunga. Tumukurikire. Rusehabaniha mubona ngaha ko ari 50 batoye ibitaro zijako habanje kuba igikorwa cyo gusuzuma neza ibitaro bizikeneye gusumba izindi mu bitaro cyane cyane mu bitaro by'amakomine bya leta ndetse n'abihebeye Imana canke abegamiye amashengero. Izi Rusehabaniha rero uko ari 50 zije zongereza izindi zaguzwe muri uwo mugambi wa coronavirus 50 nyene twahawe ni banki y'Isi yose. Iki gikorwa kirerekana neza ko kwegereza ubuvuzi abene gihugu kiriko kirarangurwa neza na leta y'u Burundi ifadikanije n'abasanzwe badufasha mu guteza imbere amagara y'abene gihugu. Nitworangiza tudakebuye abarongoye ibitaro vy'amakomine, abajejwe ubutunzi bw'ibitaro, tibagiye abashoferi gukoresha neza izi Rusehabaniha. Bazozikoreshe ico zigenewe no kuvuga kunguruza abagwayi bakabashikana ku bitaro ishobora kubafasha hakiri kare. Si imodoka zo gutwara ibidandazwa canke si imodoka zo kunguruza abantu canke zo kunguruza abakozi. Muganga Redwine Baradahana n'umushikiranganje w'amagara y'abantu mu Burundi. Nino ngaha aya makuru yaranze nondwe tuciye tuyarangiriza. Ndabashimiye mwebwe mwese mwari muyateza abiri mubandanye mugiye ibihe vyiza mwese murakoze. Amakuru yaranze indwi.